Halo, sir. How are you, sir? Halo, Steven. Selamat datang, mahasiswa-mahasiswi di kampuang Jerami. Untuak itu, dek ari lah malam juo, kito langsuang ka panginapan di ateh. Yo, mahasiswa-mahasiswi, karano kini ko ari lah sanjo, jadi, makan barang-barang. Oke, oke. Yo, langsuang ka ateh. Terus, di ateh semua. Oke, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bagi mahasiswa ambo, alhamdulillah, awak lah sampai di lokasi KKN, ya. Jadi, di lokasi KKN ko, kalian ko harus mengaplikasikan ilmu kalian kepada masyarakat. Apo yang bisa diangkek, kalian angkek. Ya, misalnyo kok ado kesenian di siko ko yang lah tabanam, kalian timbulkan baliak, kalian kembangkan baa caronyo supayo kesenian di siko, sanggar-sanggar di siko bisa naiak untuak ditampilkan ke dunia luas. Ya. Nah, jadi lah hadir basamo awak di siko, Inyiak Jorong, jadi kalian panggia Inyiak sajo. Nah, jadi Inyiak Jorong ko lah akan yang manuntun kalian, apo kebutuhan kalian, apo kalian sadonyo ka Inyiak Jorong ko. Inyo yang bertanggung jawab kalian di siko. Nah, jadi Inyiak Jorong, nah, ambo nitip mahasiswa-mahasiswi ambo di siko, ya. Jadi, salamo 30 hari, apo yang bisa terbuat ambo. Jadi, kalau misalnyo ado macam-macam karajo urang ko, iko laporkan ka ambo. Nah, Jadi, Jadi, apo yang paralu Pak Jorong sampaikan ka anak-anak ambo, sampaikan lagi ni, sampaikan ambo, Pak. Nah, sampaikanlah. Jadi, untuak samantaro, kalian tingga di siko untuak salamo 30 hari. Baitu kan, Pak Dosen? Ya, 30 hari. Jadi, Pak, ya. Ado babarapa tampek di siko yang ndak buliah kalian kunjungi atau dilewati. Banyak. Paralu lo kalian tahu, yang sabalah situ ciek, yang di balakang rumah situ ciek. Yang di balakang rumah situ ado sumua tuo, jan sakali-sakali kalian maambiak aia di situ. Nan kaduo, ado rumah gadang di sabalahnyo tu, ado lo pohon gadang di sampiangnyo. Jan sakali-sakali kalian main lewat situ. Andaikan kalian malanggar, ambo indak tangguang jawab. Ambo indak manjamin kasalamatan kalian. Tolong kalian jalehan lo ka kawan kalian yang dari lua ko. Nyo ndak mangarati apo-apo doh. Lai tadanga dek kalian? Iya. Ha, kini giko, Pak, ah. Dek ari lah sanjo lo, Pak, ah. Ado lo yang ka ambo turuik ka sabalah tu sabanta. Nah, jadi, Pak Jorong, kami sabalumnyo ko, ambo mawakili anak-anak ambo ko, ambo ucapkan tarimo kasih dulu. Ambo minta tolong bana ka Pak Jorong untuak carian anak-anak ambo ko, yo. Yo, samo-samo. Oke. Samo-samo manjago siwak di siko. Ah, iyo. Lah, Pak Jorong, makasih banyak, Pak Jorong. Yo. Oke. Ambo izin dulu. Silakan. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, untuak sadonyo, kan lah tadanga tadi, apo dikecekannyo Pak Jorong tadi. Yo, ado duo tampek yang ndak buliah kalian ka situ. Nah, tolong kalian patuhi. Kalian jago namo almamater kampus wak. Nah, pambagian tugas tadi kan lah Pak Sabian. Yang laki-laki di SD 01, yang barisi di SD 02. Nah, Akbar, Husni, Ai, Siti. Jadi kalian bimbianglah si Steven ko, ya. Tarangkan apo yang harus awak kerjakan di siko, apo yang harus awak lakukan, apo yang ndak buliah di siko. Lah, jadi kalau apak lah mantan kalian di siko, kini ko tugas kalian lai. Beko apak mau nunggu laporan se dari kalian lai. Paham kan? Paham, Pak. Dan kini bakameh-kameh lah barang, istirahat. Apak harus baliak hari ko juo, karano masih banyak tugas yang apak karajoan di situ. Apak nunggu laporan dari kalian sadonyo lah. Hei! Oi! Manga mangango di siko ko, batuak lalang-lalang, putuih dek kaja urang ko. Aden jaleh tau ang, panyakik jantuang dek kaja je den. Lai cito ciek ah. Manga? Paniang lah den kini. Dak ado pot doh, ah, baa doh. Pitih ka den lah. Pitih ka pitih sarang ka den. Lai tu. Banyak urang ka den palak. Lagu kancang. Bali rokok batang-batang jo. Tu main lo tu. Tu sonda lah rasio kecil tu, ah. Iyo tu. Iyo. Lewat urang ko duo palak, ih, man. Tu siapa aja? Baru dulu nye. Aden baru sakali ko den caliak pun lah. Bantuak bule Pakistan, Pak, tu. Ko pitih ko, Leng. Badolar je ko. Badolar ko. Banyak pitih ko. Bang. Oi. Hey, what are you doing here? Who are you? Mari, Leng, bawa kamari, Leng. Hey, what's going on? Hei. Pitih mari. What are you talking about? I don't understand. I'm new here. Alah, nyoang ko ah. Baso parak batuang ma nan baok. Oh my God. What do you want? Ijal tu. What do you want? Alah kecek nau. Indak jaleh. Eh, bakilok ni paja ko. Bawa paja tu. I'm new here. Bang. Ah, ni kecek paja ko. Yo, what happened? Tolong ang jalehan a kecek paja ko. Mohon maaf sabananyo, Bapak. Maaf, maaf, nyang. Ndak ado sampai maaf sagalo. Nyo ndak ngarati baso awak, Bang. Nyo pertukaran mahasiswa dari lua nagari, Bang. Jadi, baa ang kamari? Kami KKN siko, Bang. Ndak tantu den KKN, KKN tu den pitih ndak tantu den. Nan kini ko yo kamari pitih kalian tu. Kami ndak pitih, Bang. Why you touch me like this? What's going on? Mangang ko. Mambaliak ah. Den bunuah. I don't understand what they're talking about. Why you push me like this? Ah, paja ko den baik. What's going on? Calm down, calm down. Chill, man, chill. Pitih ang nan den mintak, ko mancari kutuak ang di kampuang. Yo, man. Come on, I'm new here. Aku lah iya. Ko nan den mintak dari tadi, ah, banyak cerita. Yo, what does it mean? Kuak 2000. Apo pe lah, kiro, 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 lai. Tarago den elok ko. Apo pe, Kin? Pai lang, lai. What was that? Nyiak. Nyiak Jorong. Nyiak. 2001, 2002, 2003. Nyiak. Nyiak Jorong. Andeh, sia nan maimbau dah. Nyiak. Aduh. Sia tu? Nyiak Jorong. Yo. Andeh, den sadang talamak nah. Diimbaunyo jo baru. Jadi, a masalah kalian kamari ko? I don't know what happened. When we walk over there, the two guys come to us and asking some money. What happened and what's going on? I don't know. I don't understand. I'm new here. I come here with a good behavior, but they don't respect me. Alah, nyuang ko, ndak ngarati den ko. Ah, kalian baduo lah manjalian, ndak ngarati den ngecek aja ko doh. Ah, jadi nyo ko, Pak Jorong, ah. Kami pulang maaja situ tadi, Pak Jorong. Jadi bajalan ka simpang situ tadi tu. Dipalaknyo kami dek preman baduo urang. Ciri-cirinyo nan surang badagok agak itam-itam kuliknyo. Nan surang ni bakaluang-kaluang gadang batu di kaluangnyo tu. Hitam-hitam kulik nan bantuak urang India surang. Ha, yo. Surang agak sipik. Yo, ha, tu bana urangnyo tu. Oh, tahu deh paja tu. Ah, nampak ya, pitih. Ko pitih ya. Onde, lumayan, lumayan mantap, Uleng. Kok bisa? Mangkek padi lah barakaruang lo padi. Kok bisa jo bali minum itu kau tuak kan? Ko jangok busuak mah garitak urang sajo tadi, ya kan? Yo, murah je pitih dia. Alah, Aden. Oh. Iyo, iyo, iyo. Den, nah. Tuang, tanang lang lu. Den. Tuang. Ribu jo baru ah. Den. Tuang. Den, nah. Ah, those two guys had a problem with us before. Mangarati den apo nan kecek tu. Oi, nga kalian siko ko? Iko urang no. Aja lah. Yo, Pak Jorong. Manga awak? Caliak manga awak, Pak? Urang kono, urang no ko tadi. Apo Jorong tu nuduah kami se mah? Tu kaluang, contoh no kaluang nan tadi ni. Oi. Tak ada kami kaluang ko sambuah di pasal ni. Mana-mana se lah lo ko. Ang nan jaleh lah micik ko. Kami badu-adu sajo Jorong kami mah. Iyo, ang kompasnyo. Ado deh. Mah, ko pulang kek padi deh. Kek padi deh, takut. Mangkek padi. Ko mangkek piti deh, tentang. Iyo lah, salah. Dia malaleh ah. Ndak, Pak, iyo iko urang, Pak. Awak tu tuduah kami mah. Anak KKN ko jan kalian gaduah-gaduah lai. Ado kami manggaduah doh, mah ado. Iyo nak do pokoknyo. Pokoknyo anak-anak ko tangguang jawab den siko. Kalau kalian gaduah jo anak-anak ko, jo den kalian urusan. Ah, yolah, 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 yolah. Ha, lah tadanga di kalian tu. Manggaduah jo nyo kecek ka den. Jadi kalian nan mangadu ka Jorong yo? Hah? What the hell is this? Tak tahu kalian di kampuang lo. Ah, ini salah kami juo. Hey, what's going on? That's enough. You take us our money. Ayo ngecek dulu lai. What the hell is this? Come on, man. Banyak lah dia. That's nothing. You got more? Come on. Banyak lah dia. Layuang mah ya. Apo jadi, Leng? Masalah salasai, Leng. Aman. Masalah awak je lah. Aman. Aman. Ayo, ayo, Leng. Aden ndak tarimo dek paja paduo tu ni. Aden ndak doh. Sakali ko den modeko dah dorang tu. Malah caro no. Nak model tu doh. Teleponlah kawan awak yang KKN di kampuang sabalah tu nah. Oh iyo. Sarang paja tu bisuak. Bisa nah manolong awak kamari yo. Yo, capek lah telepon. Liak-liak jo. Halo. Manga Sti? Ma si Ayi nyo? Ma si Ayi tu nyo? Stephen ma? Stephen nyo alun pulang tu lai. A karajo di Siti? Oh, baliak sabilang tu. Lah, baliak panginapan lai. Lai lamo gari. Santiang goreng kuih, ya. Jo pitih den palak patangnyo bali. Marasai palak patangnyo. Ha, den sok sangkuik nyo. Iyo. Sangkuik tang batu. Paya Amerika tu ni badok nak kali. Bangkai mana gadang. Panek-panek je kaki den ni. Yo. Lah babau. Ampus nak baju aku. Ya, den kalau mandi, den ilang ilmu nyaki den. Baju ang dari lah 3 minggu iko ka iko se baju ang. Main dulu. Yalah, pasti lah pakak pun ni. Panek lah, gitu. Yo. Woi. Baik kali. Dia manyali kalian yo. Hoi! Baranti, cek den! Baranti, kecek den! Tak tarang diam lari. Salah tolongnya. Eh, bayo jo tangan tu. Oh, deh. Kalian, ikuik ka rumah den kini. Malam ko juo. Gotong royong, Nyiak. Dak. Kalau sakik, Nyiak, ah. Paralu lo ang tahu. Andeh. Sasak ngok den jadi di kalian nah. Paruik lah sakik, Nyiak. Jadi, a masalah kalian kini ko? Jadi bantuak ko, Nyiak. Patang ko kami di tangan inyo di urang nan baduo ko, Nyiak. Diterornyo kami tiok hari, Nyiak. Sampai kawan kami duo urang ndak pulang-pulang, Nyiak, lah 2 hari ko, Nyiak. Ai, jan mangecek doh, ndak ado den manduan kawan ang. Iko baduo punyo karajo ko, Nyiak. Lah elok lah muncuang saketek. Lah, lah, lah. Kalian ko sabananyo salah kasadonyo. Ko yang baduo ko karajonyo, mamalak-malak se karajonyo. Anak KKN tu digaduah jo kaduonyo tu. Salah bana, Nyiak. Waang ciek, samo si. Iyo, bari maoh kami, Nyiak. Yang baduo tu lah den tagahi, masih jo ka situ. Kini akibaiknyo kalian yang manangguang ileh. Jadi, baa kawan kami nan baduo tu, Nyiak? Ha, gitu ah. Jadi, sabananyo, kawan kalian yang baduo tu indak bisa baliak ka siko lai doh. Dek inyo lah malanggar aturan di kampuang Garami ko. Kini den nak mau tahu. Pokoknyo kalian yang anak-anak KKN ko barangkek bisuak dari kampuang ko lai. Maleh nan caliak kalian lai. Jadi, Nyiak. Nan kalian baduo ko, jan diulang-ulang jo lai. Jahek bana karajo kalian ko lai. Baa pun ndak bausia lo, Nyiak? Iyo, paja ko lah mada dari dulu, baa ka dipangan lai. Bunuah lai, Nyiak. Hanyo manjawek jo lah lai. Iyo, iyo, maaf, Nyiak. Hobi ciek tu, Nyiak. Hah? Tarik ni, Jorong. Action. Ndak buliah tun doh. Telepon si Rabi jo si, ah, lupo ko. Nah, dia. Action. Action. Ado duo buah tampek di siko yang ndak bisa kalian kunjungi. Lai tahu kalian tampeknyo di ma? Action. Ado duo buah tampek di siko yang ndak buliah kalian tampuahi di siko. Nan ciek lai, ado ciek lai. Nan partamo. Oh, yang partamo. Nan partamo daerah ka Baruah tu ado apo yo? Ado sumua tuo. Kan pernah. Action. Hoi! Baranti je, den. Wan. Ijal be. What do you want? Alah kecek tau. Indak jaleh. Bawa paja tu. Hoi! Ah! Yo, what happened? Tolong lah ni jaleh lah kecek paja tu. Dia merokok setang tu, merokok. Awak lah serius, janganlah. Awak lah payah, janganlah.